saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya watinda nesa, nĩ saa 3:30 saa sya vaa Kenya. Nĩtũkũnengeleelya maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye na maũvoo ma kelĩ mavuti. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV kana Mũtongoi TV nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende ayũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũneenany'a wa Azimio na Kenya Kwanza wambĩĩa ũnĩ kĩoko, ĩndĩ measya Aden Keynan e nzamanĩ ya Kenya Kwanza maikwona mailika ũmbanonĩ. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua enda anini ma mangavana na mangavana mathũkũme ĩmwe, ayasya Azimio nĩmamũteisye kũmũsikata kũya Hague na ti ũseo. Amanyĩw'a nĩmauma sukulu menũke makambe kũthyũmũa o vanini na maisyokethya, ĩndĩ ndĩvi sya ũkui nĩsyambatĩte. Na mwĩĩ wa mũndũ mũka ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa wĩkĩĩtwe mũvuko na ũkekĩwa ĩkunianĩ Eastern Bypass Ruiru. Nũũ ũkwĩka nĩu? Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Amemba 14 ngalĩko ya Azimio na Kenya Kwanza ala manasakũiwe kũũngamĩa ũneenany'a wa kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala ateti ma ũleĩ meũsukumĩa maandamanonĩ moo yu nĩ mekwĩkwatĩwa kũkomana kwa ĩvinda ya mbee kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩokonĩ. Seneta wa Kitui Enock Wambua, ũmwe katĩ wa amemba mũonza ma Azimio One Kenya, easya kana ĩkomano yĩĩ ya mbee yĩthĩwa ya kũelesya na kwĩw'ana na ngalĩko ya silikalĩ kana vaĩthĩwa mwanya wa kwambĩĩsya syĩkalo ii ethĩwa mũyumbe wa Elders wa Jubilee Aden Keynan ndevetangwa nzamanĩ ĩĩ ta memba wa ngalĩko ya Kenya Kwanza. Benjamin Mwaka nũkũtwambĩĩsya. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Wambua, nĩwavithũa kana amemba 14 ma nzama ĩla ĩkũthĩnĩkĩa ũneenany'a wa silikalĩ na ngwatanĩo ũlei makakomana kwa ĩvinda ya mbee kwĩ ũnĩ kũkunĩkĩla na kũthesya nzĩa ya mbee ya ũneenany'a ũla ndongoi syoo syenda. Ũmbano ũũ kwĩanana na Azimio wĩthĩwa ũikunĩkĩla ũtheu wa amemba ma nzama ĩĩ kuma kĩla ngalĩko. Vala Azimio kũka kũvikĩa oyu nĩleanĩte na ũnyuvi wa silikalĩ wa mũyumbe wa Jubilee Adan Keynan timũnĩ yoo. Chairman witũ wa moneenany'a asu, Mheshimiwa wa Rarieda, Otiende Amollo, nũneetie mũkutano wa ayumbe onthe me 14 tũkomane ũnĩ kwakya saa 2 Serena, nĩ kenda yu tũkwatĩanĩe ĩũlũ wa syĩndũ syĩtawa preliminary issues, kana maũndũ ma mbee ma kwambĩĩa moneenany'a. Mũkutano witũ, kĩndũ kya mbee kĩla tũkaneenanĩsya nĩ kũkũlany'a ithyĩ kwa ithyĩ kana ithyonthe ala tũnyuvĩtwe kũneenany'a tũnyuvĩtwe kwa nzĩa sawasawa. Ngũweta vau nĩweta kana ithyĩ ma Azimio, mũsimamo witũ nĩ kana Keynan ndamba kwĩthĩa mesanĩ ĩsu ai represent Kenya Kwanza. Ithyĩ twĩ report kũla kwĩ leadership ya mbunge. Hapana. Hapana. Timu ya andũ aa 14 yĩ report kũla kwa principals sya Azimio na Kenya Kwanza. Nĩyo tũkwasya ĩ, ũneenany'a ũũ twĩamba ũtw'ĩkĩthya nĩ ũneenany'a wa vaa mbunge nthĩnĩ ve voka? Hapana. Ithyĩ tũkosaa instructions kuma kwa principals sitũ. Kwĩanana na Seneta Enock Kĩo Wambua, na ũla nĩ mũmemba timũnĩ ya Azimio ũneenany'anĩ ũũ, eweta no nginya nzama nene ya ũneenany'a ũũ ĩkony'e ataalamu, mawakili, na ona atongoi ma ndĩni, nĩkwĩthĩwa mathĩna ala oyu me mesanĩ ũneenany'anĩ ũũ meenda kũsũanĩwa kwa vamwe nĩ ateti, ene nthĩ, na atongoi ma ngwatanĩo ii kwa vaita mũnene wa mwene nthĩ. No weta wĩw'ano wa mũthya wa nzama ĩĩ nĩ mwĩtĩkĩlye ũnethwa ũkaatĩĩa nzĩa ya kũalyũla katiba kwĩsĩla kula ya mawoni kana mĩao ya mbungenĩ. Ndikwona ve kĩtumi ona kĩva kya andũ ma Kenya Kwanza kwasya maikwenda andũ ma Kenya kwĩkala mesanĩ ĩsu kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ma Kenya yitũ. Ithyĩ twasĩtye ĩ, kĩla kĩseo kya Kenya nĩkĩkĩke. Kwenda kwasya ũũ process nĩ expensive, ũũ process ĩkakw'a ĩvinda yasa. So be it. Nĩ kana no aki ĩtendeke suo na ũnĩ. Kũu ketha ĩkamaanisha maũndũ ala amwe tũkaneenany'a vaa makathi kwa constitutional review, then so be it. Ketha ĩkamini maũndũ aa mathi beyond constitutional review mesĩle kwa referendum, so be it. Kethĩwa maũndũ aa tũneenany'a maka need o policy guide statements, so be it. Kĩla nĩ lazima kĩkĩke, nĩ kĩkĩke kwa nzĩa ĩla kyaĩle kwĩkĩka, nĩ kenda andũ maitũ makakwata faida. Azimio nĩnawetie kana ũneenany'a ũũ wĩthĩwa ũyĩendeea ĩmwe kwa ĩmwe na maandamano kwambĩĩa kyumwa kyũkĩte, vala Seneta Wambua wathingĩlĩla ĩĩ nĩyo nzĩa ĩla Azimio meona yaĩlĩte, no kana kũneenany'a na ene nthĩ na aatĩĩi moo, o ta ũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa mboya sya kĩla wakyumwa kũneenany'a na ene nthĩ kaũnti ĩmwe kũthi ĩngĩ. Noweta no volisi yoka ĩlikĩlĩĩlaa mĩatĩanĩo yoo vate na itumi na kũmyananga. Na maandamano ti mathũku. Maandamano na rallies nĩ engagement, nĩ kũneenany'a andũ maitũ. Ndyĩsĩ andũ syĩndũ ii makwĩsya nesa nĩkĩ, na especially andũ ma Kenya Kwanza. Mo methĩĩtwe maineenany'a na ene nthĩ kwĩsĩla mboya makanisanĩ. Na ithyĩ twĩ na thĩna na mboya syoo, na twĩ na mea maeke na kũvoya. In fact, ala maendee na kũvoya, kũvoya nthĩ yitũ, na kũvoya nĩ kwondũ wa kũete moseo nthĩ yitũ. Na ithyĩ tũlalamĩka nĩ mboya syoo, o na kũtw'ĩka mboya syoo makuaa ndatĩka 10 sya kũvoya na masaa 3 kũneena siasa. Lakini nĩ sawa, ĩsu nĩ mũvango woo, na twĩ na ũndũ naw'o. Etha nzĩa yoo nĩ kũneenany'a na ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla mboya, na nzĩa yitũ nĩ kũneenany'a na ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla rallies na demonstrations. Kĩla mũndũ aatĩĩe nzĩa yake, ve na mũuo. Na o na kũtw'ĩka silikalĩ nĩyĩendee kũthũkũmĩthya maũnyungunyĩsyo amwe ma ngwatanĩo ũlei, ta kũtheesya ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle na syĩndũ ta mbaa mũtu, Azimio yĩweta kĩĩ ti kĩanu, na no nginya syĩndũ syonthe ila meenda sianĩw'e syĩkĩwe maananĩ, ta kũvingũa kwa sava na wĩananu ũnyuvinĩ wa nzama ĩmbya ya IEBC. Ethĩwa ti ũu, maandamano no ta tene. Ithyĩ no tũkũelewa mathĩna ũla ũndũ mavw'ana, twĩmwĩa mũtu nĩ ũũngamĩle silingi 100 kwa kĩlo 2 sya mũtu wa mbemba. Na ithyĩ atongoi ma Azimio na andũ ma Kenya, nĩtwĩsĩ kĩvathũkany'o kya silingi 100 na 150. Kwoou ene ũvoo 150, twĩ ũneenanĩanĩ, ithyĩ tũyĩtĩkĩla kũtwaa kĩndũ kĩĩ purely mbungenĩ. Na kwatw'ĩka nĩ mbungenĩ, then choice nĩ ilĩ. Ketha twĩneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala makũaffect andũ ma Kenya, tũineenany'a na Akenya directly. Ketha kĩitonyeka, eka tũsyoke kũla kwĩ Akenya ĩndĩ, twakwatĩanĩe namo nzĩa ĩla nzeo ya kwatĩanĩo yĩva. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya Senate mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamenda anini na ma mangavana na mangavana kũthũkũma me mũamba na mangavana kwaĩlya silikalĩ sya mũtiũko. Aineena kauntinĩ ya Mombasa ĩvindanĩ ya kũvingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩlĩ ya anini ma mangavana, Rigathi Gachagua nĩwaasya kana silikalĩ nĩkũthũkũma yĩ mũamba na silikalĩ sya kaunti, ayathana kana ilovia sya kaunti nĩsyĩkũlekw'a mĩtũkĩ kwĩtana athũkũmi kũtwaĩsya mĩkomo. Ĩngĩ, Gachagua nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya Azimio One Kenya nũndũ wa kũtĩsya kũmũtwaa makoaninĩ na kũmũsikata kotinĩ kũũya ngalĩko sya Hague, ayasya kana nĩmakosete mwolooto na ndemetĩkĩlya kũtũnga ũthũkũmi wa silikalĩ. Na ĩtina, Angelina Muse aitũelesya. Firstly, let's all be upstanding to welcome. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũvikĩĩa kũthũkũma yĩ mũamba na silikalĩ sya kaunti kwaĩlya silikalĩ sya mĩtiũko. Aweta kana mayĩvikĩĩa kũatĩĩa matambya ma ũtongoi mũvĩtu na ũla Rigathi waũkonĩa na kũvatha silikalĩ sya mĩtiũko. Aweta kana kĩĩ kĩyoneka nthĩnĩ wa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. The previous administration had created a scenario where national government officials treated the county government as enemies. We have led by example. The national government and the county governments are one. We serve the same people. And we have so directed all officers of the national government administration, and I'm sure you can confirm that today we have the best relationship between the county governments and the national government, and it will remain so during the term of President William Ruto and I, because it's good for the country. Ĩngĩ nĩwamenda anini aa ma magavana kũthũkũma me mũamba na magavana nĩ kana kũete maendeeo isionĩ vala waweta kana nĩwĩthĩĩtwe aimũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto kwa kũlea kũnenga mwanya ngwatanĩo ya Azimio kũtũnga ũthũkũmi wa silikalĩ na ĩtina aelesya nĩkyo kĩtumi ngwatanĩo ĩĩ yĩthĩĩtwe yĩitĩsya kũmũthakya kotinĩ wa Hague. Be in a position to step. If somebody is shooting at him, you must come in between the boss and the bullet and take the bullet on his behalf. I don't know how many of you are willing to take the bullet for your boss. Mine, I do. That is why even these Azimio characters are threatening to report me at The Hague. I don't know how defending your boss can be a crime against humanity. I think these Azimio characters have lost their head. Eh? I think they have been in the streets for many years. They don't even think well. Rigathi nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio awete kana nĩyaĩtye mwelekeo. How can defending your boss and his programs become a crime against humanity to be reported at The Hague? I think if they send a letter there, it will be returned to the sender, because they don't seem to understand how the ICC works. But of course, it also says a lot of the frustration that they have. That now any problem they have with anybody, the solution is the ICC. So please, defend your bosses. Nĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ vala ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na ngavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang malalamĩkĩa kũselesw'a kwa ilovia sya kaunti mayenda silikalĩ ĩvikĩe kũthĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ. When you're 4 months behind and the staff don't want to know anything, doctors were about to go on strike, kama si ile akili ya hapa na pale, Your Excellency, that I was able to strike some issues with banks and our own source revenue, I would have not been able to pay salaries yesterday. And we would have been another dilemma with the rains and everything else. So we are asking for the support in things like contribution in lieu of rates, that the state departments that own properties for all counties in this country. Your Excellency, the Deputy President, as our chair of IBEC, we plead that you strongly advance this agenda and push to have timely disbursements of resources to counties to avoid the crippling of county operations. O na ũu wĩ vo, Rigathi nĩwaweta kana kũselesw'a kwa ilovia ii kũetetwe nĩ mĩkovo ya silikalĩ mbĩtu. Aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũvikĩĩa kũanĩa ũkwati ũla wĩ vo, kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩsyakwata ilovia ii kũsiĩĩa mĩkomo ĩla ĩvangĩthĩtw'e nĩ athũkũmi kauntinĩ 12. Last month we had a slight challenge. There was a slight delay on payment of salaries because the previous administration used to borrow money from banks owned by the same leaders to pay salaries. And we have said no. We are paying salaries by collecting revenue. So there was a slight delay, but all salaries have now been paid. So we are collecting some more money, and shortly the governors will do another disbursement to enable our counties function. But let nobody push us to go and borrow money from banks at exorbitant rates to fund counties or to fund our recurrent budget. What we are doing as a government is doubling our efforts in revenue collection. Ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩlĩ yetĩtwe vamwe nĩ anini ma magavana kũneenanĩsya ũndũ makũthũkũma me mũamba na magavana kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩthi Masakũ, mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyũmbanĩte kũthũkũmĩthya nesa ilovia sya budget nzaũ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa mweinĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ. Ũũ nĩ kwĩanana na amwe ma amemba ma mbunge ya Masakũ, evo mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, MCA Jackson Ndaka na MCA wa Mũthwanĩ Mavoko Dominic Maitha, ala menda ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo na kwĩthĩwa mena ũĩkĩĩku kana kaũntĩ ĩno nĩkwaĩlya ũthũkũmi ĩvindanĩ yũkĩte. Boniface. Aweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũthũkũma mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Ene nthĩ nao mena ũthasyo kũvikĩa atongoi moo na maina ngusanĩsyo ona ĩmwe kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vala tũkaa kwambĩĩa safarĩ ya budget yitũ nzaũ kuma gavana wa Masakũ Wavinya wa Ndeti oosa serikali, maũndũ ala onthe tũtethasya vu ĩtina twĩtethasya na budget ĩla ngũũ ya Doctor Alfred Mutua. Ũmũnthĩ nĩw'o twooka kwĩkĩa mark ya mwambĩlĩlyo wa budget yitũ, budget ya mbunge nzaũ ya Masakũ na budget nzaũ ya gavana witũ Wavinya wa Ndeti. MCA wa Mũthwanĩ na kĩikwata ndeto ithi mbau na kũweta kana nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte makethĩwa matonya ũsũngĩa mwene nthĩ ethĩwa maikatethya maũndũ ala maendee na ũvangĩthya. Serikali witũ wa Masakũ nĩwĩyumĩtye na ũpartner na kĩla mũndũ. Kwoou wetha wĩna issue wonete aendeete nesa, visit ovisi wowote wa county government kana ovisi wa MCA, na twĩ ready kwĩthukĩĩsya na twĩ ready kũthũkũma na kĩla mũndũ w'onthe vate kĩnyongo. Na tũivika mwaka ũngĩ twakomana vaa tũkĩtoneenanĩsya kĩu, nĩmakatũĩkĩĩthya kana kĩla tũmatavisye nĩ kana nĩkyo tũkwĩka. Kwoou ithyĩ tũi na maũndũ maingĩ eka kwenda kũthũkũma ene nthĩ. Siasa kwa ĩvinda yĩĩ yĩũtũtethya. Siasa ila nzeo nĩ ila iũtethya mwene nthĩ. Kwoou ithyĩ tũi katika silikalĩ ya Masakũ twaisye kana tũikwenda ngewa ya siasa, twĩenda kũthũkũma mwene nthĩ. Siasa ila tũũlika katika silikalĩ wa Masakũ na katika kaunti ya Masakũ nĩ ila iũtetea mwene nthĩ, ta mathooa ma syĩndũ mathee nthĩ, wĩthĩe mwene nthĩ nĩwekala maisha maseo. Kwoou ithyĩ tũkwatĩanĩe ithyonthe twĩ aheshimiwa na ngavana na ũtongoi wa executive, wĩthĩe nĩtwathũkũma. Kwoou kĩu nĩkyo tũendeesye. Kĩla maweta mũno nĩ kana ve na ngwatanĩo na mũuo mwingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na wendi woo nĩ kũendeea na ũkwatĩanĩa kũthũkũma mwene nthĩ. Na kĩla maendee na ũleana nakyo mũno nĩ ũteti ũla ũtatonya kũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Mbunge ya Masakũ na executive twĩ na mũuo mũnene, tũendee na ũthũkũma twĩ na ngwatanĩo, nũndũ kĩeleelo kitũ nĩtũthũkũme ene nthĩ mone ũsyao wa kĩla mandũ mangeke. Kwoou twĩĩa ene nthĩ kana ngavana witũ Wavinya Ndeti tũkwatĩene nake mũamba na tũineenany'a nesa kwa vakuvĩ, nũkũthi kũmathũkũma maikona ta ve ĩvinda yendũ. Aiee, kuma mwei wa mũonza wambĩĩa nĩmakanzĩa kwona maũndũ. Twanzĩa ũnengana bursary, malelũ nĩmeanzĩa ũtemwa, masilanga nĩmeanzĩa ũshughulikiwa, na masoko, syĩndũ isu syonthe niendeea na ũkwatĩanĩwa kũlingana na ũndũ ene nthĩ matũnenga mavata moo. Kwoou twĩmea meyũmĩĩsye na maitũnenga ĩvinda. Twĩ na budget yaseũvĩtw'e silikalĩ ũngĩ, na yu budget ĩla yu tũseũvisye ĩla ĩkwanzĩa kũthũkũma kuma ĩtukũ 1 ya mwei wa mũonza, nĩ budget ĩla yĩandamanĩte na kĩla tũũkĩte kũneenany'a na ene nthĩ. Mavata ala tũnanengiwe nĩ ene nthĩ yu nĩ tũmo tũmekĩte nthĩnĩ wa budget ĩsu. Kwoou twĩasya kana methĩwe na ũmĩĩsyo vatialyo myei ĩlĩ, na kuma mwei wa mũonza yu syĩndũ ila twaneenany'a ũmũnthĩ nĩsikwanzĩa na kũthũkũmwa na kwĩkwa. O ta ũu, MCA wa Mũthwanĩ Mavoko vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩwamakũlya ene nthĩ meteele kũmakwata mbau nthĩnĩ wa mũtalatala ũla makaete, na mũno mũno kwongelwa ilovia sya ũthũkũma wandinĩ kĩvathũkany'o sya kaũndĩ ya Masakũ na nthĩ ĩno ya Kenya, aiweta kana kĩĩ kĩkatetheesya vanene kũete maendeeo na kwongelanga ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Ambunge ma county, ĩla twĩsa ũsyoka kwa ene nthĩ matũnenge mandate ya kana tũnengwe Ward Development Fund, twĩvoya ene nthĩ matũsupport. Nũndũ MP kana mũmbunge ena milioni 100, nakwata nĩ mũmbunge wa county na milioni 30, mũmbunge ooka aaka kĩlasi kĩmwe, no na aaka ilasi ilĩ, nakwa no nake kĩmwe kana ngavaka langi. Mũmbunge ooka aaka ta police station ĩno yĩ Tala, ongela ta Mheshimiwa Mule, ongela building ĩno, na itũ tũkũka twake kyoo. Kwoou twĩtha tũitetheanĩsya kũu, nĩtũũkũlya silikalĩ ya nene twĩthukĩĩsye ya kana ithyĩ ta ene nthĩ, ta aheshimiwa ma county, nĩtũenda kĩndũ kĩtawa Ward Development Fund, nĩ kenda wĩsĩthĩwe no ithi kũla kwĩ mwene nthĩ, nũtonya ũmea kĩna kĩĩ kana development ĩĩ kana mwako kana kĩlasi kĩĩ kana bursary ĩĩ tũũmũnenga syumĩte kwa kĩla tũnavĩtũkĩ. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ ya nene ĩtũsapoti na ene nthĩ maitũsapoti nĩ kenda tũendee na kũete syĩndũ isu kwa ene nthĩ. Jackson Ndaka nĩwamenda asyai kũtetheanĩsya na amanyĩw'a kavindanĩ kala mekwĩthĩwa mĩsyĩnĩ kũkitana na ũkya, mũno mũno kwĩkĩanga kĩthito mĩũndanĩ, kũola nzaa na thĩna ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kwĩ ene nthĩ aingĩ. Nĩkũlya asyai sukulu nĩsyavungwa, matake syana care na syana sivetangwa masokonĩ, siengenjiwe mĩũndanĩ mũno, nũndũ twĩ na nzaa mbingĩ, na nzaa ĩno tũmĩmina nĩ kwĩkĩa efforts mbingĩ mũno mũũndanĩ. Na ndikũlya ene nthĩ ithyonthe tũsyoke tũ train metho maitũ kwĩtha twĩ mũũndanĩ, na twose measures, nũndũ serikali nĩtũnengie subsidized fertilizer, na nzaa ĩno ĩtheew'a vyũ nĩ kwĩyĩ engage na nĩma. Politics are over until 2027. Let us now engage in farming, nũndũ twaĩma mũtu now'o ũkatheea. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩthi kaũntĩnĩ ya Kitui ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingwa kwa tamu wa mbee kuma kalenda ka kĩsomo kasyokie, wingĩ wa amanyĩw'a nĩwendee na ũkũsĩĩwa kana nũkũsĩĩwe mũsyĩnĩ wa Kitui menũkĩte. Athũkũmi vamwe na mateleva ma sacco syĩ kĩvathũkany'o sya ũkui mũsyĩnĩ wa Kitui measya nĩmekwambatya tikiti kumana na wingĩ wa amanyĩw'a, mayasya kana ĩtambya yĩĩ moosa kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Maikũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto atheesye ngalama ya mĩkalĩle, kana aitheesya ngalama ya mĩkalĩle, mauta ma ngalĩ manewe mwanya wa mbee. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Masukulu nĩmambĩĩsye kũvingwa kwa tamu wa mbee kuma kalenda ka kĩsomo kasyokewa ta tene, vala amanyĩw'a mambĩĩa kwoneka mĩsyĩnĩ mĩnene menũkĩte mũvingũonĩ wa tamu wa mbee, vala vilingi wa maũvoo wavoele iwanzanĩ sya ũkui mũsyĩnĩ wa Kitui kũthiana maũndũ ma ũkui kavindanĩ kaa amanyĩw'a me syalonĩ sya ũsyokethya mũsyĩ, vala mateleva na athũkũmi ma sacco kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Kitui maweta kumana na kwambata kwa ngalama sya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya kũyĩthĩĩtwe na wingĩ wa akua, na yu kavindanĩ kaa amanyĩw'a mambĩĩsye ũtonyelela mataoni menũkĩte mũsyĩ. Ũkui nĩwambatya ndĩvi sya ngalĩ kana tikiti kwa kĩla maweta mambatya kumana na ngalama sya mĩkalĩle kwĩthĩa ivinyĩĩte mũvĩa ũũ wa ũkui mũno. Nĩ mũthũkũmi wa Nakisa Sacco, na ũmũnthĩ transport twona andũ nĩ aingĩ, ngalĩ nivandĩte. Although kuma ĩyo twĩ na mathĩna maingĩ, lakini kwa ũmũnthĩ twasya Ngai nĩtwathimie, twasya ngalĩ nivandĩte, nĩtwakwata kĩndũ kĩ kavaa. Na ningĩ tyo kũmĩa tũvoya Ngai, ningĩ tũendee na maisha asu ithyĩ. Ngalĩ nivandie nũndũ matukũ ala angĩ tũkuaa na 400, ũmũnthĩ tũkuaa 500, 500 Masakũ, Ilovi tũkuaa 700. O na wĩ o vo nĩmamyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kaa ũsukumĩtwe nĩ ngalĩko ya ũlei kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle, anenge mauta ma ngalĩ mwanya wa mbee kwa kĩla athũkũmi ma mũvĩa ũũ wa ũkui maweta kĩtumi kĩnene kyoo kya kwambatya tikiti kyumanĩte na mauta kwĩthĩa me ĩũlũ na silikalĩ nĩyaĩle kũlikĩlĩĩla. Gharama ya maisha imepanda juu mafuta bado tunatarajia serikali ipunguze. Aje tumesikia serikali imeanza hiyo njia ya kupunguza mafuta, but haijafikia kwa makampuni. So tunatarajia serikali naye iingilie kati ili wazazi wasiumie sana. Juu hata sisi bado ni wazazi pia. So tunasikiza hawa pia, hata ingawaje sisi ni madereva, naye mafuta gari, unajua huwezi, lazima uzingatie kazi yako pia ili maisha iendelee. So nawahimiza tu serikali wasaidie wananchi, teremshe mafuta. Ĩngĩ athũkũmi aya nĩmenda maofisa ma malelũnĩ kũĩkĩĩthya malelũ nĩmeethĩwa mena mawonany'o kana signs nĩ ila itetheesya mateleva kũmanya lelũ ũla wĩsĩlĩte ũndũ ũilyĩ, no kana kũmavetangana na mbanga. O na wĩ o vo, mayenda maofisa ma NTSA namo kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Nĩthũkũmaa na Keni Sacco. Nyie vu nĩnonaa twĩ ta customer kĩnene na thĩna mwingĩ mũno. Yaani ũkũya twĩvya mbesa nini, ũkũya twĩ nini. Lakini oyu twĩ na kavakava mũno mũno. Kwa malelũ masungwe, maikwa nini nesa, bumps nesa, ikwekala nesa. Namo atandĩthya ma syĩndũ nini mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta soko nĩyĩthĩa ĩ ya kwaĩla kumana na wingĩ wa athooi, na mũno amanyĩw'a ala me syalonĩ sya kwĩnũka mũsyĩ, o tondũ Malombe Mbũvi ũkũelesya. Kũmĩa vano kĩwanzanĩ kya bus park ya Kitui, nyie mwene ũndũ tũnathũkũmaa sukulu sitavingĩtwe twĩnakwataa kĩndũ, ĩndĩ oyu syana syĩvingĩte syendeea kwĩnũka. Nĩtũendee na ũthũkũma viasala itũendee o nesa nũndũ no ũkwata o 700, ndũnayũma vikya. Na kĩla ndonya ũtavya syana na kũmathuthya menũka, nĩmei mathũkũme na nesa na asyai, na methi malike mũũndanĩ, matetheesye asyai, na makolwa nĩ mavuku kwosa masome malilikane mũtiani woo. O na wĩ o vo, andũ kauta syĩ vo syana sya sukulu na ila syĩ kyalonĩ kya kwĩnũka nĩmakwata maũmĩsye ĩtina wa ngalĩ nini ila menayo mũthemba wa Probox kwasya nzĩa na kũvingilita kĩsionĩ kya Ngaindethye Makonanĩ Kĩongwe, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Sombe, Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, na vala masembwa sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. O twĩ kauntinĩ ya Kitui, mũnini kana mũĩmi wa kaunti ya Kitui nĩwakũlw'a kwĩkonia na mĩthemba ya ũĩmi ĩla ĩtonya kũmũtethya nthĩ ya Kenya yĩendee na kũkũsĩĩa ũalyũku wa nzeve. Ũu waneenwa nĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mbaa Kĩmwele, ũla ĩvikĩte kĩkalonĩ kya kũneenanĩsya mũtalatala wa kũsũvĩa mũĩmi wa nzũkĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ amemba ma nzama ya ũĩmi kauntinĩ ĩsu. Nake Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui nĩwĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa ũkayayũa kumana na nzaa kavindanĩ kala mbua yaema kwĩana. Kumana na kĩĩ, mũĩmi ũũ wa kaunti ĩĩ nĩwathuthw'a avikie kwĩkonea na nĩma ĩla ĩtonya kũmũtethya. O na mavinda ala mbua yaua ĩtembea nĩwe vala mathuthw'a makwatane na kũlika ikundinĩ kĩthitonĩ kya kũtetheka kwa mĩtũkĩ. Ila siendee yu Kitui nene, ve ĩmwe ĩtawa Kamaki, na ingĩ around inya, ve ĩmwe ya Mwingi beekeeping ya Mwingi, na ve ĩngĩ ya Kiomo ya Mwingi West. Na tũmũkũlya mũthĩ nĩtwaseũvya ikundi mbingĩ. Na o tondũ mwĩsĩ, nzũkĩ syĩ vaita mwingĩ, na twĩ na mĩtĩ mbingĩ yĩ kĩvathũkany'o, medicinal. Na pia nzũkĩ nĩsitetheeasya kĩndũ kĩtawa cross pollination. Na eka cross pollination nĩtwongelelaa kĩndũ kĩtawa production ya lĩu. Na isu ikasũvĩa food security. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ minista mũveani wa ũĩmi Mbaya Kĩmwele kavindanĩ kala eĩvikĩte kĩkalonĩ kya kũneenanĩsya mũtalatala wa kũmũsũvĩa mũĩmi wa nzũkĩ katĩ wa ũvonge wa mbunge ya kaunti ĩĩ vamwe na ũvonge wa executive, na vala wamaĩkĩĩthĩsya aĩmi kana serikali ĩĩ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na nzaa kauntinĩ ĩĩ. Coordination and consultation policy na bill iseũvĩte committee kuma katika ward. Kethĩle committee isu nĩsyo syĩkalaa nthĩ, ethĩla nĩ mbeũ nĩyoka, kana ethĩwa nĩ andũ menda kũvandĩwa, nĩmekala nthĩ na mavanga vala andũ ala maĩlwe nĩ mbeũ nao, na ala maĩlwe nĩ ũvandĩwa nao. Na committee ĩsu kwĩtha katika, na tũkwĩtha na sub county committee, na yũthi katika county level. Kwoou mĩvango ĩsu yonthe twĩ nayo. Na tũkwenda ũthuthya aĩmi, nũndũ county ĩna mĩvango nzeo ya kũpromote kĩndũ kĩtawa climate smart agriculture. Aĩmi ethĩle nĩmavanda syĩndũ syĩtawa drought tolerant crops, mĩmea ĩla ĩendete kĩw'ũ kĩnini. One of the ministry ambayo inaweza kupatia seedling. Kwĩsĩkaa nesa mũno kũkitũ. Aya, kwĩna ũĩmi wa nzũkĩ, ũkĩ wa nzũkĩ. Nĩwĩkaa nesa pia, ĩthĩle aĩmi nĩmasũva maũndũ maingĩ. Vena aĩmi ma indo, vena aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ, vena aĩmi ma mwee, mũvea, nzokoo na ndakĩthĩ. Ĩthĩle nĩtwakwata area syonthe, ĩthĩle nĩtwavũa yũa yitũ, tweka kũtegemea mũlyo kĩla. Mwene kĩvĩla wa kamitii kaa ka ũĩmi Anthony Musyoka, na ũla yĩngĩ nĩ MCA wa Kĩomo Kĩthanĩ, nĩwakũlya aĩmi kavindanĩ kaa mbua ĩendee na kua, mekone na ũĩmi o vamwe na kũvanda mĩtĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya kaunti ĩĩ. O tondũ kwĩ kwawetwa ũĩmi wa mbũi, ũĩmi wa ngũkũ, ũĩmi wa ũkĩ, ũĩmi wa ng'ombe, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu, na pia ũvandi wa mĩtĩ ta yu mbua yuĩte yu, nũndũ yu twĩ na mũnyao wa kĩw'ũ, na aĩ tũkasya twĩ na thĩna wa kũnyithya mĩtĩ. Kwoou nĩndonya ũkũlya, nĩ kana andũ maitũ monthe makavikĩe kwĩyumĩlya, na nĩ kana makavikĩe ũkwata ũĩmi moko. Harrison Maluki nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, na ũla ĩngĩ nĩ memba wa kamitii kaa, na vala wakũlya serikali ĩĩ ĩkwate mbau aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ kwa kũmamanthĩa masoko. Kwa kĩĩ, othingĩlĩĩla aĩmi malike ikundinĩ. Nenda kũkũlya waziri witũ, twendete mbee, nũndũ nĩtwĩsĩ kaunti yitũ ya Kitui nĩ nene, na ve ngalĩko ĩla kũvandawa ndengũ, kũla kũvandawa nzoko, kũla kũvandawa mboso na mbemba. Wĩsĩ kwĩthĩa ĩvinda yĩla twangĩe ngĩmanĩ, nĩtwatenga mbesa sya kwĩana, nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwanenge aĩmi maitũ mbeũ ya kwĩana, nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩmavanda na nĩtwethĩa na lĩu wa kwĩana ĩvinda yĩla mbua yaua. Na Kenya, ĩla yumasya ũkĩ ũla mũseo, na nĩkwĩsa kwĩthĩa serikali yitũ ĩtongoesw'e nĩ Doctor Julius Malombe, kwĩsĩla vala ve waziri, nĩmamwĩe kũtetheesya aĩmi maitũ ma kaunti yitũ ya Kitui, nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa ũkĩ nĩwesa kwĩthĩa ũkuma kwa wingĩ katika kaunti yitũ ya Kitui. Kwoou twĩmũkũlya mbaitũ kwa ndaya, nĩtũseũvye ikundi nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa serikali yitũ ya kaunti nĩyatũtetheesya na twethĩa tũtonya kumya ũkĩ mwingĩ. Boniface Mũkwate nake, na ũla nĩ mũkũni wa Mũsalisa mbungenĩ ĩĩ, nĩwakũlya aĩmi mekone na ũĩmi ũũ wa ũkĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Nzũkĩ ndwĩsaa kwĩthĩa wĩ mwaanu vaa Kenya. No tũatĩĩaa mbaka tũkaatĩĩa Tanzania, o na nĩtũkĩlaa tũkathi mbaka Congo kũmantha ũkĩ wa nzũkĩ. Ĩndĩ tũĩmĩte vaa kwitũ Kitui, no twĩthĩe twĩ vaseo. Na nũndũ twĩsĩkĩe ta twĩ aĩmi aseo ma ũkĩ wa nzũkĩ, twĩkĩeni vitii. Kũya kwĩtawa China, nĩmakwete ũmantha nzĩa sya kũseũvya ũkĩ na mashini. No naitũ kũũ tũmanthe nzĩa sya kũseũvya ũkĩ na nzũkĩ sitũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo kauta. Kwĩanana na livoti sya ũima wa mwĩĩ, amwaitũ aingĩ nĩmatethekaa nesa na syana iendeea nesa. Ĩndĩ ve kĩlungu o kĩnini kya amwaitũ matethekaa na syana, ĩndĩ maitiwa na kĩmako, kwĩyĩw'ĩa tei, na kũkwatwa nĩ nthoni yĩla makwatwa nĩ thĩna wĩsĩkĩe ta fistula. Ĩtenae, nakwatwa nĩ mathĩna asu ma mauma, na weethĩa ndikumaala, no ngwĩw'a nthoni, andũ no meũndekeea. Fistula nĩ ũwau ũla ũkwataa amwaitũ mũno mũno yĩla makua ĩvinda ĩasa ĩsesonĩ ya kũtetheka, na vala makwatawa nĩ thĩna wa kũvĩtya kyoo kana maumo matekwĩyĩw'a. Enda hospitali, ndakĩtalĩ akũkũthima nesa na ũitwawa katika operation. Wekwa operation, vau ve na yĩima yu vaivingwa, na waiitwa, ũivoa, na ũyĩthĩa no ũtonya ũsyoka nthĩnĩ wa wĩa waku wa kawaida. Tũmathũthya ene nthĩ ala mesĩ andũ mena ũwau ũsu wa fistula maendee na kwĩyumĩlya. Yo thĩna ũũ wambĩĩisye ata, na ũtonya kũiitwa ata? Komana na livota witũ Caleb Kyalo kuma Wote wa thanthatũ wa matukũ 22 na wa kyumwa matukũ 23 mwai ũũ wa kana, saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, aikũvuanĩsya ngewa ya ngũmbaũ ĩla yasindie ũwau ũũ wa fistula, na ĩla ũmĩvatisĩte ta fistula nĩvoa. Veta ntheko. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta nursing, theatre technology, health records, orthopedic na trauma medicine, nursing aid, medical engineering, laboratory science technology, community health and nutrition. Courses sya technical skills ta catering na hotel management, food na beverage production, hairdressing na beauty therapy kana cosmetology, fashion na design, ICT, na computer packages vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Ndĩvi sitũ nĩsyanĩe mũvuko waku. Mĩtianĩ yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments, na twĩ na nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma amanyĩw'a. Twĩ Thika Makongeni, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa katatũ na mwei wa katano nũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0750264044 kana 0722799388. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩ na courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye ngwatanĩo ya atei ma ndĩni ya Kĩsilamu kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyenda atongoi ma ũteti maendee na ũvuĩa ũmwe na mũuo nĩ kenda kwĩthĩwe kwĩna methĩwe me ngelekany'o nzeo kwa ene nthĩ ala mamasakũie. Ũu wĩũkĩte na kwĩthĩwa ve ngusanĩsyo sya kĩũteti katĩ wa ũlei na silikalĩ vala yu mekwenda kĩvĩla kya ngwata, kana mekwenda vethĩwe ve na ngwatanĩo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Sheikh Abdalla Omari Mũtĩsya ũkwendekethya kwĩthĩwe na wĩw'ano katĩ wa ngalĩko ii syelĩ ya ũlei na ya silikalĩ nĩ kenda ene nthĩ makwate maendeeo. Nake Daniel Mongela nũkũtũelesya. لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Sheikh Said Omar Abdallah Mũtĩsya ndaneenaa ĩtina wa mboya syĩ mwanya vaa nza wa mũsikiti wa Jamia. Nĩwaelesya ĩvindanĩ yĩĩ atongoi nĩmaĩlĩte kwonany'a ngwatanĩo na kũthũkũma ene nthĩ ala mamasakũie, ĩndĩ ti kwĩkĩanĩsya ndeto sya ngavano ila itonya kũkĩlya ithokoo. Sye nthĩ matwanangĩe malĩ vate itumi. Embwa no kũneenany'a, embwa no syĩndũ siũkũlw'a, ti ũthũku mũndũ kũkũlya haki yake, lakini twaisye mekale nthĩ maneenany'e. Na maĩta atumĩa, ve atumĩa ma ndĩni, eka ndĩni ya Kĩislamu, ndĩni syonthe ila syĩ Kenya, ve atumĩa ma diplomatic corps kana maambassador. Twĩ na organization ta AU twĩ member, IGAD twĩ member, COMESA twĩ member, UN twĩ member. Vakwatĩkanwa atumĩa na kwĩkalwa nthĩ, na ona ti lazima kũneenewe parliament, nũndũ parliament yĩ mĩtalatala ĩla yoo. No maumaalũke mũkai vala meũi mbora me Kenya, na mayĩta atumĩa. Na vayũka veineenwa, kĩla mũndũ, kĩla ũkũkũlya, eikũlya na nzĩa ĩla yaĩle, nake ũla ũkũkũlw'a, eimanya ekũlw'a nĩ wa Kenya, nake aisũngĩa, na meimina. Twoona vaumĩla kĩla twĩtaa consensus kana mwĩw'ano, tũsũvĩĩwe andũ. Ta yu nĩngũlilikana yĩla kũnaĩ o fujo o nini, mũsikiti witũ wĩna 10.5 million, vaya Kĩbĩra nũnavĩviwe. Ngalama ĩsu ona twĩsĩ twĩkũlyo. Ngai ndetĩkĩla syĩndũ iiliu. Ona president tũnaneenie onake, tũnamwĩa akũlw'a. Nĩ mũnene witũ, nĩtũũmũne ndaĩa, nĩtũmwĩtĩkĩlĩte. Lakini akũlw'a o kĩndũ, ĩmwe no ene nthĩ meũkũlya. Bora ekũlw'a na nzĩa ĩla yaĩle. Ĩndĩ nake akekala o nthĩ na ene nthĩ, no maũngamĩe, na nowe mũnene witũ. Ũkethĩa no mew'ana, na watũsũvĩĩa andũ, nĩ kenda Kenya yĩmbwe ovo. Nĩ nene kwĩ kĩla mũndũ, no tũkavĩta na Kenya itũ ovo. O kavindanĩ kau ndaelesya vaina vata wa maandamano, ĩndĩ ũneenany'a na wĩw'ano katĩ wa atongoi ma kĩũteti, na mũno mũno ũkalĩkonĩ wa silikalĩ na ũla wa vinzani, nĩw'o ũkatuma ene nthĩ mathũkũmwa na kũtanĩa matunda ma atongoi ala manasakũie. Nĩtũũkũlya o ĩngĩ ndongoi sya silikalĩ, ndongoi o sya ndĩni, na ndongoi sya mĩvĩa yonthe, vala tweembwa na kĩndũ o ta sherehe ii twĩmbwa nasyo tũũweta, vaĩle mbwa vayewa ngewa ya mũuo, ngewa ya kwĩw'ana, ngewa ya ũthũkũma ĩmwe, ngewa ya maendeeo. Ta yu nĩtwĩĩ tũneew'a o nguruvu ĩĩ yitũ ĩkwĩtwa ya Azimio, ĩyasya yĩeteelete Ramathani yathela, masyoke lelũ. Ĩndĩ ko tũũvoyaa Ramathani, twĩũvoyaa Ngai. Kwoou embwa nĩwĩendaa kwĩmbwe mũuo ĩla kwĩ Ramathani, o na yavĩtũka kwĩmbwe mũuo, tũneene na tũyĩw'ana, nĩ kenda nthĩ kwĩ Ramathani, kwĩ Easter, kwĩ kyaũ, ũkethĩa ti syo tũũthaitha, twĩthaitha Ngai na twĩthi na mũuo, nũndũ Ngai nĩ mũuo, na nĩw'o ũkũlĩtye kĩla mũndũ, o na ti andũ ma ndĩni, kĩla mũndũ wĩ thayũ, Ngai aasya avembwe mũuo, nũndũ we mũuo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mjini Majengo, mũsikitinĩ wa Jamia, kauntinĩ ya Masaku. Twĩsonga na mbee, mwĩĩ wa mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwĩthĩiwe ũkũnzĩtwe, ũkekĩwa mũvukonĩ na wa ngũa na ũkalikwa ĩkunianĩ kĩsionĩ kya Kamakis, kĩla kĩ vakuvĩ na lelũ wa Eastern Bypass, Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu. Kwĩanana na DCIO wa Ruiru, Justus Ombati, mwĩĩ ũũ ndwĩ na maũmĩsye manene ateo kũkalw'a ũthyũnĩ. Kivu wa kĩsio kya Gikumari, Joseph Ndwiga, aikũlya ene nthĩ kũtetheesya kũmanya umo wa kĩko kĩĩ. Mwĩĩ ũsu nĩwosiwe nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City Mortuary mũsyĩnĩ wa Ilovi. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Nĩ kũkũsĩĩwe kĩko kya kũmakya kĩsionĩ kya Kamakis, kũya ngalĩko sya Eastern Bypass ĩla yĩ Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu, ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa wĩ mũũae na ũkekĩwa mũvukonĩ, na ĩtina ũkekw'a nza wa vuloti ĩmwe kĩsionĩ kĩĩ. Mwili haina majeraha mingi, ni ni hapa uso tu alikuwa nini, ni kama amegongwa, amekula kidogo, kadamu kadogo hapa kwa mdomo, kumaanisha ni kama alikuwa amenyongwa, something like that, but hakukuwa na external injury mingi. Kwĩanana na DCIO wa kĩsio kĩĩ kya Ruiru, Justus Obati, nĩ kana mũndũ mũka ũũ nĩ ta wũaiwe vaasa, na ĩtina mwĩĩ wake wakuwa na wooka kwĩkywa vaa, vala mawetie kana maũlilya ũthyũ wake nĩ mũũmĩsye ngalĩko ĩmwe, vala mekwĩsikwata ũnakĩtie ũkimanw'a na ũkuta mbee wa kĩkw'ũ kyake. Na tumeshangaa sana kwa sababu kitendo kama hichi katika location yangu ya Gikumari, katika vijiji vyangu vyote 14, hata hapa Miti Kenda hatujawahi ona tendo kama hili. Lakini nimeongea na wananchi, nikawaambia waweze kutujulisha chochote kile ambacho wanaweza kuwa wanajua kulingana na huu mwili ambao tunaona umewekwa hapa. Tuko na huzuni hapa katika hii kijiji, sababu ni mara ya kwanza kupata mwili umeegeshwa hapa, na ni jambo tunaendelea kujiuliza ni nini ama ni nia gani ambayo imefanya hii mwili iegeshwe katika nyumba ya huyu jirani wetu. Tuko na hofu na tuko na uhakika serikali na serikali ya mtaa ikiongozwa ni chief wetu, Bwana Joseph Twiga, tutajua kitendawili ambacho kimetegwa katika hii kitendo. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩĩ matongoew'e nĩ chief wa Gikumari, Mr. Joseph Twiga, nĩ maumanĩie mũno kĩko kĩĩ maiweta ta kya kĩnyamũ. Hii barabara ndio sana sana inatuma kukuwe na insecurity. Of which barabara ni mzuri, lakini unaona, matendo mingi inaweza tendeka. Hata mtu ametoka na huku, amekuja, amedump mwili na ameingia barabara haraka sana. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Ruiru nĩmoosie mwĩĩ ũũ na ũkũsĩ nĩ kenda kũũtwaa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City Mortuary, ũkunĩkĩli ũtwaĩwe nĩ kenda kũtambũlĩkana umo waw'o. Wangekubali watu waone mwili, at least isikuwe hata ni ya mtu neighbor hapa. Unaona watu ni wengi hapa. Inaweza kuwa ni ya neighbor na hatujui. So, askari wange nini? Wangetukubalia tuone. Joseph Githika, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, maovisa ma volisi kauntinĩ ya Embu nĩmaendeeisye ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya andũ elĩ, Luka Mbogo, ũla wĩna ũkũũ wa myaka 57, na Eric Mbogo wa myaka 25, ala nĩ mwana na ĩthe ũtũinĩ wa Mũkangu, Embu ya ĩũlũ. Maovisa aya nĩmakwata lĩngĩlĩa wa koti wa kũthikũa mwĩĩ wa Luka Mbogo, ũla wĩthikĩtwe nza wa nyũmba yake, na mwĩĩ wa mwana wa mũtumĩa ũũ, ũla naw'o wĩvalũkĩte nyũmbanĩ yake wĩna maũmĩsye mathũku. Mĩĩ ya aa elĩ yĩtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ mũnene wa Embu Level 5, nake Ben wa Mũsaũ nũkũtũelesya. Nĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ vala ene nthĩ ma kĩsio kya Mũkangũ kĩla kĩ Embu ya ĩũlũ maamũkĩie maũvoo ma kũtelemya, vala andũ elĩ kwa masyĩtwa Lucas Mbogo na Eric Mbogo, na ala nĩ mũndũ na mwanae kuma ũtũinĩ ũsu, mavikĩie kũawa kwa nzĩa ite kũeleeka, vala Lucas ũwaiwe na athikwa nza ya mũsyĩ wake o ũtukũnĩ ũsu. Kinaonekana wale walifanya hayo mambo yote, walifanya na kumzika katika mchanga mdogo, ili, na wakati walifanya hivyo, wakamzika katika mchanga mdogo. Na hapa ninaona maofisa wa serikali na DCO, DCI wako hapa, kina inspector na hata machifu. Nakyo kĩmwana kyake kwa ĩsyĩtwa Eric nĩkĩthĩiwe kyũwaĩtwe nyũmbanĩ kwakyo, mwĩĩ wakyo wĩ na maũmĩsye mai. Maovisa ma volisi nĩmakwata lingĩlĩa wa koti na kũthikũa mwĩĩ wa Lucas Mbogo nĩ kana kwĩkwa ũthĩnzi kũthiana umo wa kĩkw'ũ kyake. Kwa hivyo sasa hivi tunashukuru wananchi, maana wamekuwa tulivu, huku tukisubiri tupate huyo bwana, huyo daktari, the government pathologist, ili atusaidie. Meanwhile, tumeomba wananchi waweze kuwa na subira vile vile, kama tumekuwa tukifanya msako, na sasa hivi wananchi wenyewe wametuhimiza tuendelee na msako kuanzia saa 5, mtu asipatikane nje, na wamesema wenyewe hawatataka, watahitaji Askari waendelee na patrol yao, yule ambaye anapatikana atachukuliwa hatua. Sub-County Police Commander wa Embu, Abdullahi Adan, eweta aya elĩ ta meetilĩtwe ngingo syoo kwa kũtũmĩa kĩvanga kana mũio mwai wa kaũ. Mũnini wa County Commissioner kĩsionĩ kĩĩ kya Embu ya ĩũlũ, William Owino, nĩwamakũlya ene nthĩ matetheanĩsye kwa kũete livoti ila itonya kũtetheesya ũkunĩkĩli. Tayari serikali inaendelea kufanya uchunguzi. Hatujui ni nini ilifanyika. Mimi sijui ni nini ilifanyika. Tunahitaji nyinyi mcooperate. Mutusaidie kuleta nini? Information. Wewe leta information, kile ambacho unajua ambacho kinaweza kuwa limeleta nini hii shida hapa. Jitokeze wakati polisi akikuita ukuje utusaidie, njoo. Lakini ukiogopa kupeana ujumbe ama habari, then investigation yetu haitatoa yule mtu aliua. Alafu mtaanza kusema polisi hawafanyi nini? Kazi. Mĩĩ ya aya elĩ nĩyatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũilika ũtandĩthyanĩ, namba ya athooi ma mboka sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩyaendeea kũoleka kwa vanene, kĩndũ kĩla kĩkonanw'a na amwe moo kwĩthĩwa mambĩĩsye kũkwata mboka kuma mĩũndanĩ yoo. Amwe ma atandĩthya meteta malĩu moo kwĩthĩwa mateũthi ũndũ manaendaa vau tene. Kennedy Mũlinge nũmathokeie na nũkũtũelesya. Amwe ma atandĩthya maineena na kameme kaa nĩmaelesya namba athooi mũno ma mboka ala meũvika ivandanĩ syoo ta maendee na kũoleka. Vaa maikonany'a kĩĩ na kwĩtha amwe ma athooi kwĩtha makwatĩte mboka sya nyũnyi mĩũndanĩ yoo ila mekũitũmĩa nzikaĩonĩ sya kwĩyĩla ngalama ya mĩkalĩle. Ũthoosya wa mboka nũtheeie, nũndũ andũ aingĩ ma reserve ala manooka ũtũũĩa mboka, kwĩna nyũnyi, yaani kwĩna mboka sya mĩthemba mingĩ ila mavandĩte kũũ mĩsyĩ. Ũu ũkethĩa biashara yitũ ya mboka ĩ nthĩ yu. Mboka ĩno nĩmavandithye. Aya, siikũthooa, syĩka kwowa. Syĩka o kũmba ũvw'ĩthĩ syĩkale o vau. Mũndũ ndakuma ũva akathi akova nyũnyi akaya mĩthenya ĩlĩ, wa katatũ akathi o ĩngĩ. Eta nũkũka, aũa o sukuma ĩmwe kana o spinach ĩmwe, na mboka nĩweanĩa. Kumana na kĩĩ, atandĩthya aa maitũelesya ũkwati woo ta wambĩĩsye kũkũnĩka kwa vanene. Kĩngĩ kĩkĩ kumana na malĩu ala meũta kwambĩĩsya kwingĩva sokonĩ ũũ ĩtambya ĩla ĩtumĩte mathooa mambĩĩsya kũtheea kwa vanene. O naitũ ithyĩ twĩ mbisinesinĩ, ningĩ twĩ na syana syoo masukulu, na tũmanthaa mbesa vaa viasalanĩ nĩ kenda tũvikĩe na kũisomethya. Wĩkwatyo ũũ ũtiala ĩla malĩu ala mambĩĩsye kwĩka mĩũndanĩ makaoleka. Nĩmaikwĩnũka mekala mĩsyĩ kwoo, makĩya nyũnyi sya mĩthooko, ala ma mĩsyĩ. Tũsyoka tũmaumye va? Eh? Ala no nũkw'a ngyũlavya nesa, nĩ kũthũku. Yu ndonya kwasya kana pengine yu nĩ wa Ngai nũndũ yo ngetha ĩla ĩ mũũndanĩ yamina kuma. Yu kwambĩĩa mwei wa katano, thanthatũ, biashara no ĩtonye kũvĩndũka ĩngĩ nũndũ wĩthĩaa nĩ ĩvinda yũmũ ĩte na mboka kwa wingĩ. Yu kwoou vau nĩtonya ũvĩndũka, nzeve nĩtonya ũvĩndũka. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.